Ezi mvulophu zihlala uluhlu lamanani abantu abavotileyo ngokwemibutho, kodwa kutyholwa ukuba zifunyanwe zivuliwe kwaze kwaguqulwa amanani abantu abavotileyo ngokwemibutho. Kunyanzeleke ukuba le nkqubo yokubala ilibaziseke ngokweeyure ezivisayo. Le mibutho ithi iza kuya kwiinkundla zamatyala. Kube khona ii-envelopes ezifike kuthi sele zivuliwe zisuka kwii-presiding officers. Okwesithathu siye safumana inqwaba ye-envelopes esele zivuliwe ngaphandle and ii-IEC officials zincedise ezo presiding officers ukuba ziphinde zirisile ii-envelopes ebebenze ii-mistakes kuzo. So ngenxa yezo zinto i-counting iye yema apha kuba sifilisha into okokuba ezi results azikhojenywe. Asinakwazi ukuqhubeka nale process up until ba le process mayivele ime yonke, then abo baqokelekayo ezityholo ezizokumosha le process ngakwicala kwestaff sakwa-IEC basuspendwe ngokona ngokukhawuleza. Le mibutho ityhola unyawo lemfene kule nyewe. Bamosha idemokhrasi ekhona eSouth Africa, basaqhubeka nokuthatha that instruction yokucinezela abanye abantu babonakale kungabo kuphela abantu ekufuneke beselulawulweni. Yes, bakhona sibabonile abamoshileyo abambalwa. Sathi no, mababekwe ecaleni ezi zifaulty izinto nezizithethisa kakubi. Then continuation of the process. Ikomishoni ejongene nolwenyulo kweli phondo ithi izawuphawula ngale nyewe emva kokuba le mibutho ifake izimangalo ngokusesikweni. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, eMbizana.